Obwo nabwo obokabara. This episode is brought to you by Nishimoto Catering Services. Kai Makumba. Sema mdozi. Mdozi wangu na amekufunga hivi? Ah, ah, mdozi wako amechukuliwa hivyo na watu wame Wa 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 wa. Bamoirire bamusibwire. Watu hao wezi. Aye, watu wezi. Najua mbyali natikaka. Si nimeambiwa umeshikwa na wezi mmeenda hivi. Iwango gosamba ba. Ah, ah, nimeambiwa kuna wezi hapa hivi nate bakwire butyali. Aye. Hapa hivi nate bakwire. Silimecha mwishi hapa. Ande bya wabwatu butyali na hapa hivi. Bamura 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 bamura. Yaani umemfungua? Ameniambia wezi wamekuchukua kwenda hapo. Huyu ndio mwizi. Ameniambia Make sure umemshika. Yeah? Ngoko yosuma. Kwaiba engoko. Naiba engoko, etwanigete enkong'u iga Bono kero kwaiba engoko gose naye kware kobwatwa? Nabo igo, inche nakere kobwatwa, lakini bono kera nkora, Eh. naetera akamobuko aria magega iga aria noche akamobuko aria, Eh, bono. naetera aria nkoraetera ororo nkomaete. Inche natigete oboibia. Naki ekero nkomanyete, Eh. bono naetera magega, nasoka gochia bwa oyonde mwene, naenda naumera amakumba, akarema rogoro iga aria mogondo, nabo inchuo yaa, omanyete naende obaba, mama akobota inchuo toire. Egento eke toire mpaka ase namoira mpaka ime twende twane rimo igaa, twane osuma, na twaika iga, Kwamotiga okwarunda. Namotebi naende aime kwanza nagatebia osuma, engoko yago yaibetwe eye, namoika iga iga, Igo yagaki ya yaani namotiga akomoira gochia igoro, Ngobe yagwakora. maega, maega ya ngosamba nere are ime ime ime. Mbobe yagwakorera omoisia oria. Lakini Omanyete osuma ya buna aramoake ya. Ngoaka are bororo. Abe omonto omanyete buna agoaka naye. Bono omoisia oria. Kai kai kai. Kai kai kai. Abo omanyete ngochia aratebe ng'a naye kwaiba engoko. Igo nkorigwa ore. Igo nkori. Lakini nabo ndarigwe aro. Gaki bono omanyete nki ngokora? Eh. Nateba, na inche tingoteba egento ekeng'ao, bono mo- mo- ng'obwatwe neng'o. Lakini bono mokobwatwa mwensi aa. Bono. Ah, lakini ya okogenda bono tikora iga, okogenda naye otebe, otebe yaya gaki nabo torakonyane iga. Ngoteba noboria okiondo. Inche yaya yaya story eyio tincho. Ndusie pi. Inche nkeigo kerang'umere pi. Naende bono omanyete ntaete nyuome ntimoke. Ngiogosekera. Ngiogosekera. Nimbwate yaya omwana omokong'u kwa omwana oyio one kwansa nonya mono ndoche nkorwa chekia amatoke bosa akong'ire, omanyete inche mo moroserie aga akamoyega gete iga agakong'u pa. Mbangete kera Agaki egento. bono, agaki nkwaroka aye. Yaa nomanyete egento kerokwa ebirthday. Birthday. Rituko riria omo Eh, timanyeti. buna esuguku ya Yeso, Iga bono akwarwa. esuguku ya omwana oria. Esuguku ya omonto. Kera omonto nabwate esuguku Kera yaye. omonto nabwate esuguku yaye. Kera omonto nabwate Abanche esuguku gocha yaye. korosia inde yane bono. Yaye ng'ai okorusia chibesa orokoroseria esuguku. Lakini nkoborie, emiaka enge ekire bono? Ah, no omwana omoke ya tari kegori kiao. No omwana omoke ya. Nagwera iga ya omwana. ya. Ntokorokwa omwana ya, ntokorokwa. Igo ya bono tari korama omwana oria. Ah, oyo nomwana kegene gaki. No omwana ya omoke ya nagwerete. Gaki lakini okorakarora. Kwanya gokarigereria ekero gagotara gochia moino iga. Gaki omwana ya gaki. Tiga ya ng'ombe ochie oromanye. Oyo nomwana ya. Oyo nomwana kera omonto nomwana. Mama nomwana togechire lakini Omanyete yaa obwate Gakong'akong'ire. obwate obotabigete iga gakong'ako gakong'akong'ire gako okore oyonde ngocha gakong'akong'ire igo yaa inche moroserie egento iga yaa Igo, ndete nki? yara echo hmm? Mino Ndaite gocha inche kobera mbarangerie yange se mino nkorabugimore kobera usobo Ah, tokumia aye kera egento mbangete nkorete gese ebinto biria biaino nkorabugimore Eh. Ndaite inche mbarangerie aa Sasa oyonde achete moche akorete aa buna sagero mobugie egento pi Toake baka. Ngobugia egento baka baka. Omanyete chitabi buna echi nying'ange omonto Agwete atari gokwana ng'i. Aba yagete na omoiri oyo chitabi na echi echi mobwate. Ade obochinga. Inde nonye ndamoutire korare ngare. Naye gwagakondora igoro aria gokoro tokora chinsiaga. Agoeta agomostukia iga nkaba nkomobutorera lakini ntebi igo. Lakini yana abariri morere esukuru ng'ese yaye yagosinyete. Omanyete gochaka kontebia amang'ana tiga ebinto ebi tiga gonkuna tiga gonkuna. Iga ng'aki bateba mokamoyega akwo. Akamoyega akwo by the way serious inde. Omwana oria ntaete morosi mobange. Mbarangerie aye na makumba moche mobugie omosiki aria naende abakambakana omaete. Aya. Abatari besa endagera. Yara nege kondi. Lakini nabo tokori inki nkioroseti. Abana bagocha korwa mogumo, abande barusuneka, abande barwa ekerenyo, ya abana ya nonya naye ntaete onye onyore omokungu ya onyuome ya. Bono kwang'ainire ya kwabere aa. Ocho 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 ochokore ki? Oyonde tacha. Mwana agakana, Moraa tacha. Onye abana bakorwa Moraa Moraa nacha tacha. ya nagwanchete, nakoroche. Moraa Oria takorochi aa, obwenerete oigore amaiso yao, oigore na obongo. Naki ya bono okaroroche ng'a naye bobe okakarora Aba nakwanga yaa ng'a oragwanche ense eye yaa, omonto omoibi aa. Ntebia amang'ana y'omoyega tiga gochaka obo. Inche mara. Aye mama papa, baba ng'wete omoiseke oyo akorwa okorwa ya mwabo nyoro. Unajua kitu? Ah, kitu hapana. Kitu, kiturai. Inaitwa Githurai. Gitu, Githu. Githurai. Sawa. Inche ngotang'ana, inche nsikire. Eh? Nkirete kiri. Inche noria. Eh? Kaburu, kaburu. Eh, karibu karibu kabisa. Eh? Abana. Eh? Ukiona kwani mopepe. Kwani mopepe tata. Abana bana. Kwani mopepe. Mogosuka amaiga tabasiarokera. Onda. Ke ke ke. Mwane, mwane taya. Mwane nyota. Mwane nyota. Nero yo. Nero mwana. Nero mweka. Enathe bagoika ng'ike. Ande akagothi nkora harusi ari nkoigwa buya. Gaki baba nkwani baby gaki. Eh, gaki. Bono ah no bwe msie bakanje ndirine. Bono karibu omwemsi atayi omwemsi omwemsi bono ng'ori bono oterete omoyega ng'a yo bantu bari benda. Unajua UMC natagete kare sana nande ukiona naba nangeretie omokutano oyo ogontebia ng'a aya emadam yane ebwate mwega tubwate ng'a togotochana na mosani inde mosani ominto nore iga ntokwaba kunia ase nini moigwa togokwa aya ekotike aa mokoratenena igoro komoranche tenena igoro mwensi aya gesibe Mang'ana aya nari. abasongo bagoteba ng'a special dedication ekorokwa special dedication dedication bono ngoteba ng'a Karanga chapo. Kwabuga igo? Nkobuga ng'a bang abanto basibe. Omong'igwete. Gwasiba. Aya, bekutige. Alafu mjanaga. Sasa hiyo ni hiyo hiyo ni kionjo tu, si ndio? Haya tuanze. Karanga chapo. Bekutige. Bekutige. Aye. Bekutige. Aye. Bekutige. Aya. Goika batege babere ake msikumba. Goika batege Tunaweka babere. msikio. Eh bono. Aya, Ayo mwemsi. ule msanii wenzangu. Ayo mwemsi. Eh, ntobwate mwana ga This is my friend unachua Nairobi. Hapo hapo Kawangware ukitoka pipeline hapo Kawangware kando hivi nanaga. Ah, Unajua? madhari ya nona amenya. Ah, noma nyito. Ange narunda mwinali. Eh, unachua alino unataka koroba sani hapo hapo. Eh. Hapo kwa. Igetegera kwani. Igetegera kwani. Akikwana waigu. I love his heart. Ekotige. Aye. Ekotige. Aye. Eh, ya daga gi. Aya. Omogami. Atana. Karatiga mu mungwana nera raisarasa. Eh, mungwana chukua. Ngoja tusibe. Omwami. Omwami ne soja. Omwami ne soja. Sio simama mwini. Ene soja wasema. Omwami brother. Ene soja. Baadaye. Aya tokwenda ya kukaa. Aya karanga chapo. Ekotige. Bekotige. Aya bekotige. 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 Kwa niaba ya huyu msichana. Aya tuisa sasa unajua ni kukaa vizuri vizuri kwa chini. Eh, Nairobi. Ayo Ubu nabwo ubukabara.